Hulyo 26, 2023, ngan memorial kan San Joaquin ug Santa Ana, kag anak han Mahal nga Birhen Maria. Ngan iton aton ebanghelyo yana nga adlaw, tikang ini kan San Mateo Kapitulo 13, bersikulo 1 ngada tubtob 9. Hito man ta nga adlaw, binaya hi Jesus an balay ngan kinadto ha tabi han lanaw, diin liningkod hiya hin pagtutdo. Duro hin kadamo han mga tawo nga nag-alirong ha iya. Sanglit sinakay hiya han sakayan ngan didto liningkod hiya, samtang an mga tawo nagkatukdaw ha baybayon. Ginamit hiya han mga pananglitan hin pagtutdo ha ira. May usa ka tawo nga kinadto ha uma hin pagsabod. Han pagsabod niya han binhi may-ada nahulog ha dalan, ngan inabot in mga tamsi ngan pinanuktok an mga binhi. Nagkahudlog an iba nga binhi ngada hin batoon nga dapit nga manipis la an tuna. Nanurok dayon kay manipis man la an tuna. Kundi han pagsirak na han adlaw, pinasuan adto nga bag-o nga mga tanom ngan nagkalalaya dayon, kay waray man makapanggamot hin maupay. Nagkahudlog an iba nga binhi ngada hin tunokon nga kabanwaan. Pagtubo han kabanwaan, natabunan an mga tanom. Kundi may nagkahuglog nga mga binhi ngada hin maupay nga tuna ngan namunga. May-ada namunga hin 100 ka pilo, kaunoman ka pilo an iba, ngan an iba katloan ka pilo. Ngan siniring hi Jesus, "Sanglit pamati kamo kon may-ada niyo durunggan." An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Maupay nga adlaw ha iyo, mga kabugtoan. Kumusta kamo? Hinaot unta, mga kabugtoan, ada kamo pirmi hiton sakop, nasasakop han kaburuton han Ginoo, han iya mga grasya ngan han iya mga bendisyon. Ngan magpapabilin unta kita dida ha iya. Kundi may nagkahuglog nga mga binhi ngada hin maupay nga tuna nga namunga. Mga kabugtoan, ano man an nahitabo han iba nga binhi? Kon may-ada nahulog ngada han maupay nga tuna nga namunga, an iba ano nahitabo? Kon aton pinamatian an ebanghelyo, mababasa naton nga nahulog an iba ngada ha dalan, an iba ngada hin batoon nga dapit nga manipis an tuna, an iba naman ngada hin tunokon nga kabanwaan. Ngan waray ini hira ngatanan pakaturok hin maupay, ngan waray pakapamunga hin maupay. Mga kabugtoan, ano iton mahibabaro naton dinhi nga mga pulong? Ano iton karuyag igsumat ha aton? Syahan, mahibabaroan naton nga an Dios nga amo an nagsasabod han binhi han pulong, in diri, diri gud maimot. Ngan diri ngani liwat mapili han mga tatagan han pulong. Pero iginpapasabot liwat niya ha aton nga nakakaturok ngan nakakapamunga la an pulong kon ikinakarawat ini hin maupay han tuna. Wow! Wow! Maupay pamatian an bunga nga resulta ug hatag han pulong. Di ba? Pero anay daw, ano ba ini nga mga bunga nga aton ginpapamulat ug gin-uungara ha aton pamati han pulong? Mainuswagon ba ini nga kinabuhi? Halawig ba nga kinabuhi? Swerte ba ha pakabuhi? Manilangpuson ba nga mga ungara? Malipayon ba nga pamilya? Hayahay ba nga kinabuhi? Mga kabugtoan, tinuod, magpakaruruyag ini ngatanan. Pero angay ta liwat dumdumon nga iginhinabi ni Jesus ini nga pananglitan ha pagtutdo ha aton mahitungod han ginhadian han Dios. Diri ini lugar nga ginhadian han Dios, kundi usa ini nga kahimtang nga igin-uukoy hin usa nga katilingban nga kinakarawat iton mga pagturun-an ug mga balor nga igintutdo ni Cristo, ngan nagbibiling kita ngan nagsusugot hiton kaburut-on han Dios. Salit dida hini nga katilingban, mga kabugtoan, tinuod nga naghahadi an Dios. Asya ini an bunga nga iginhahatag han pulong. To become this kind of community. Diri ini mahitungod hiton aton pag-uswag nga kalibutanon. Mahitungod ini hiton pag-uswag han Dios. Baliktaron ta ngani ini ngan himuon ta nga mahitungod hiton aton pag-uswag, liliwaton ta an pulong. Ngan iton karuyag sidngon hini, basi umalagad hiton aton karuyag nga pag-uswag. Ngan dida hini, iton maupay ug tama, in nahibabasi na hiton tawo. Diri na ini ginhadian han Dios kon sugad kita hini. Sanglit diri ini asya. Diri ini asya. Hi kita dapat iton maliliwat. Hi kita dapat it angay maliwat. Basi mahimo kita nga malangbo nga tuna. Hi kita iton magbabalyo hiton aton mga prayoridad. Basi unahon ta iton Dios ngan iton tama ug maupay. Subay hiton iya kaburut-on ngan hiton mga pagturun-an han aton Ginoo Jesu-Cristo nga aton kinarawat pinaagi hin singbahan. Hi kita it maalagad ngada han pulong, diri an pulong ngada ha aton. An Dios an magburuot, ngan hi kita sumurunod. Ngan kon masugad kita hini, diri kita harayo han katumanan han ginhadian han Dios.